nshimira Imana kuko kubona utagira ukubwira ati nabigenza uku nawe bigenza uku hanyuma bigakunda Imana ikabikomeza tukaba dushitse umunsi koko n'igihamana. Nico gituma nkengurukira indongozi twafatanye urugendo, baba abari mu rwego nshinga amateka, abari mu rwego nshingwa bikorwa vya leta, n'abari mu rwego rw'ubutungane, ndetse na mwebwe mwese muri mu mashirahamwe atandukanye. Turabakeje rero nubwo bitaboroheye, mwabaye intwari mu bumwungere mwiza, Imana ibaha umugisha. Bene wacu ndababwire, Imana ishimwe cyane. Nico gituma nagenda kubwire undira urwara uwo mwicaranye ku ruhande, uti nawe ndaze kuvisa ibyo ushima muri anniversaire y'imyaka 5, kugira ngo dushimire Imana kuvyo ubutwari n'ubutore yakoresheje nyene cyubahiro. Mbwira uwo muntu ari hirya yawe uti haguruka uhagarara, kugira ngo ndakagucishirizemwo nawe ugenda ushimye. Imana ishimwe cyane. Bwana sifiwe. Nagira ndabasabe bantu b'Imana, ivyo mvuze ndazi ko nawe wobishingira intahe, nawe warabibonye, kandi nagira ndakubwire abantu batazi gushima Imana burya ntibayinezera. Agaciro k'amahoro nama ndabivuga, uzogenda ukabaza utayafise azokubwira amahoro ingene azimvye cyane. Kubw'ivyo rero manika amaboko abiri uvuge muti Imana warakoze ko waduhaye ndayishimiye ukamushoboza, tukaba turi mu mahoro n'umutekano, turiko turaja muri yambono. Uno munsi turi mu bumwe, ata macakubira hari, ata migambo itandukanye abantu. Ivyo vyose wamukoresheje Mana mushobora byose, tuguhaye cyubahiro. Koma mureke mbandanye, koma n'ingoma muvuze, n'ivyuma mugombe muvuze. Haleluya, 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 haleluya. Dushimira Imana mu bivuga byose abantu b'Imana. Mana warakoze, Mana warakoze. Udukomereze umuvyeyi wacu no mu miringo biri imbere, umukomeza kume atujana muri ca gihugu ciza. Amashimeshi hari imbere yanje, amashimeshi tukeze umuvyeyi wacu, amashimeshi cyane. Dukomera amashimana. Ugira akajambo ubwira Imana uti Imana warakoze, wagize neza. Turi mu mahoro, turi mu mutekano, turarya tukaryama, kubwo washoboje umuvyeyi wacu ukamugirira neza. Haleluya, haleluya. Yakome gose, yakome gose, yakome gose. Sawa rero. Nuko Imana nibaha umugisha kandi bagirire neza. Iramubwira tumviriza rero, wewe nyene ubwawe genda witoranirize abagabo ushaka, ubona babizigirwa ubazane. Ndaja gufata amavuta ari kuri wewe ndayabashireko, bagufashe kwikorera uwo mutwaro, ntukuvune wenyene. Imana ishimwe cyane. Mose arabikora, Imana ifata amavuta ari kuri we iyashira kuri ba bagabo. Hanyuma bamaze kuzura mpemu w'Imana, bamaze kuvugishwa n'Imana, ibintu birakomeza bigenda neza, kubera yari imuhaye abo bahuje umutima n'inama. Imana ishimwe cyane. Umukuru w'icyacu cyiza cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye nawe ati ese igihugu cy'u Burundi kiba cyari gihindutse icy'abavugishwa n'Imana. Turashimira Imana muri imyaka 5
kuko imyaka 5 twayitanguye muravyibuka mwese twari muri muntu rinde twari duhejeje no kubura sokuru wacu nyiricubahiro Petero nkuru nziza. Nshimira Imana kuko kubona utagira ukubwira ati nabigenza uku nabe bigenza uku hanyuma bigakunda Imana ikabikomeza tukaba dushitse umunsi koko n'igihamana. Nico gituma nkengurukira indongozi twafatanye urugendo, baba abari mu rwego nshinga amateka, abari mu rwego nshingwa bikorwa vya leta, n'abari mu rwego rw'ubutungane, ndetse na mwebwe mwese muri mu mashirahamwe atandukanye. Ndashimira Imana cyane kuko abanyepolitike barahindutse. Kare bahora barangwa no gukebana, mugabo ubu ivyo gukebana vyaraheze, ubu baratemberanira. Aho iyo bitagenda uko ntivyari kunyorohera na jewe. Abanyepolitike abo mu migambwe barafashije bikomeye, barandemesha. Abakozi b'Imana nabo nyene barandemesheje, barasenga, baraturasengera hamwe, baradufashije. Nico gituma ndabashimira cyane. Abari mu rwego nshingwa bikorwa rw'igihugu, murazi yuko twari tukirondera turaba ingene dushobora gushiraho imbona kazoza, gushikaho tuyishikako. Ndabashimira cyane cyane shimire abo twatanguranye urugendo n'ubu tukiri kumwe. Aho mu cegera c'umukuru w'igihugu, umushikiranganje wa mbere, twatanguranye urugendo none heraba n'ubu turacari kumwe. Hariho abashikiranganje twatanguranye urugendo n'ubu tukiri kumwe. Ndabashimira cyane. Ndashimira inama nshinga amateka yarakoze uko itahora ikora, gushika inama nshinga amateka ifata ingingo bati ubu no gushigikira urwego nshingwa bikorwa rw'igihugu. Barashika mu bene gihugu barabahimiriza, twese duca tuba umwe. Ndashimira cyane bajya batama mubona bigeze gutwara igihugu cy'u Burundi, baranteye intege hanyuma bararemesha n'abene gihugu. Kare ntibahora baja ku maradiyo ngo twicarane babwira bene gihugu ingene babona igihugu kiriko kiragenda. Umunsi mwabumva ndazi yuko mwese mwace murema muti wa mukuru w'igihugu arafise abamuhagatiye. Twicara hamwe tubwira bene gihugu ibiriko biragenda, nibitagenda neza ingene vyokosorwa n'ingene igihugu cacu cohinduka. Twari kumwe. Mwebwe abene gihugu ndabakengurukira cyane. Navuze rimwe mwumva gatanu. Tuza tubona muvuye hasi muja mu makoperative, mutangura gushira hamwe amatoko kugira umwimbu ugwire. None uno munsi abeshi abumvise akamo bakubwira ngo ubu umuntu akenye ngo ni intarima gusa. Birahimbaye cyane kuko umuntu wese arakora. Ubu dutoze ku murongo. Shimire cyane ugwaruka. Ubu barashinga intaye bavuga bati ubu natwe turabona kazoza ku Burundi, turabona iyo tuja. Uno munsi turiko turaninahaza Imana dukenguruka cyane, dukenguruka ko igihugu cyamaze guhinduka. Turiko dushimira Imana twese, turiko turabona intambwe tugezeko, dufise imbona kazoza kandi umwe wese amaze kwishira ku mutima wiwe. Dufate yuko ibi twakoze n'umushinge, ntagire uvuga ngo twarashitse, n'umushinge. Ubu mushinge rero tuwubakireko, tubandanye, tugwize kabiri kuvyo twahora dukora. Umwe wese akora icyo ashoboye, abavumbi begeke kugira ngo turonke ubuki, kibe cya gihugu gitemba mata n'ubuki koko. Aborozi mworore, abarimyi murime. Iyi ni intambwe dushitseko, dutegereza gutera iyindi. Twihe ihangiro, turi kumwe n'Imana nta nakiwe kizotunanira. Mugishinga chikiganda